Валынскае ўмацаванне Брэсцкай крэпасці ператварылася ў сапраўдны ваенны лагер, які прадстаў перад гледачамі ва ўсёй прыгажосці мінулых часоў. Удзельнікі мерапрыемства акунуліся ў атмасферу 17 стагоддзя, даведаліся пра быт і культуру нашых продкаў. Суть, в общем-то, в самом названии. То есть возможность посмотреть на ожившую историю, то есть на реконструкторов, на нас в униформе, на какие-то предметы, где-то предметы аутентичные, где-то качественные копии, и даже возможность самим поучаствовать. Обработка металла, обработка кожи. Это прежде всего рассчитано на детей среднего школьного возраста, поучаствовать в военных маневрах. Кароткі экскурс у мінулае вельмі зацікавіў не толькі дарослых, а і дзяцей. Можна было прымерыць вопратку, ваенную амуніцыю, патрымаць у руках мушкеты, паглядзець рэканструкцыю спосабаў пакарання таго часу. Этот инструмент наказания называется колодки. Для его применения наказуемый становится на колени, колодки открываются. Затем опускается тяжелая деревянная планка и закрывается на замок. Наказание могло длиться от нескольких часов до нескольких суток. И хорошо, если наказанному подадут питья и еды. Подых мінулага таксама адлюстроўваўся ў знешнім выглядзе людзей розных саслоўяў. Заможныя гараджане насілі адзенне з дарагой тканінай і наяўнасцю розных дэталяў. Мой костюм представляет собой образ достаточно зажиточной горожанки Берестьи. На мне нижняя рубашечка из тонкого льняного полотна. То есть чем тоньше была ткань, тем она была дороже. У нас в истории белых пятен просто масса. И поэтому мы заинтересовались эпохой 17 века. Это Великое княжество Литовское. Это замечательные памятники архитектуры, это замечательное выражение образа человека в костюме, принадлежности к классу, к сословию. И кроме всего прочего, это очень красиво, этого в Беларуси мало. Арганізатары расказалі пра тонкасці ваеннай справы, як навучалі юнакоў валодаць зброяй, разбіваць ваенны лагер і абараняцца ад ворагаў. Унікальную магчымасць дакрануцца да гісторыі, зразумець асновы ваеннага майстэрства змог кожны жадаючы. Ірына Шапялевіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».